ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯁꯦꯛꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯂꯪꯊꯕꯥꯜ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥ ꯍꯦꯃꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯃꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯖꯒꯣꯏ ꯔꯥꯁꯀꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯁ ꯖꯒꯣꯏꯗ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ, ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯩꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯩꯔꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯠꯄ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯍꯩꯗꯦ, ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯁꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯤꯔꯦꯕꯣ, ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯂꯕꯗꯤ? ꯃꯁꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ, ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯖꯩ ꯁꯤꯖꯁꯨ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥꯕꯨꯇꯅꯤ, ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯌꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯔꯥꯁ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯅ ꯌꯥꯎꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤ, ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯒꯣꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯕꯗꯣ, ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯩꯗꯣ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯨꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯞ ꯂꯣꯏꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯁꯅꯥꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯔꯦ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯩꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫
Sana konungda chawrakhiba matik mathawna leiba inkhalaklliba nupa machani. Matang matamna yadabana hojikti masak phawba ningthina uhandana maral leiraba mi amagumna lotuna leirabani. Mamagi wa adu taraduna makhuta basi ama paiduna mamagi manaktamna changlai. Ima, kana chatkadawribanu. Kanana imabu jagoi hei haiduna sana konungda mina jagoi tambiu haireklibanu. Awangi namabok asigi macha singdo aina jagoi khara tambiba aduda namabok na ibu jagoi hei haiduna hairura mali maduda haireklibani. Karigi jagoi no imana tamgadawribase. Hiyangai Purnimagi Maharasni. Tohenba mamagi wado taraga mamita mapi ira cheladuna hairei. Ima, aikoigi sana konungdasu jagoi ra sana naba mayam ama taurongani ko. Sanare machagi wa adugi nungi oiba pumnamak khangi adubu karisu khangdaba saduna thamoibu phajanjaduna wa aduna thaiduna machada hairei. Chakse inkrani charasila. Ase haiduna machabo kausinjay. Tohenba su chak adu chage haiduna phamthare. Pukham macha aduda chak khara aduga tengkot aduda tauriba yenlen mana ani ahum adu urubada tohenbana hairei amuksu. Ima, aikoisu sana konungda leiramladi asigumna wana leiramloiko. Isung imanaba mayam moga pundun ihaisu mapung phana tamramgani ko. Sanare handakti machagi wa adu tabada mathamoi puba ngamlaktra male mamitagi mapi adu chagluk aduda sinthare. Sanare na khumlai. Karisu khaluranuda. Mafam asida kuina adumak legadaba natte. Matam kharagi wa. Ichana mapung mare pharaga amuk chatkadawribani. Leibak adugi miyamnasu aikoibuna henna nungshiribani. Adubu napabungna thoine henna phadoklamba aduna awabase ngasi nanglibani. Ima, khungi wa karimata takhidreko sana konungdo ningthina adumak leiramkhigadra. Ase haiduna haukraba matamgi nungaina chen chongduna sana konungda lenjakhiba punsi adubu ningsingduna thohenba haiba indraba nupa macha amagumna mamitagi mapi tapna sintharai. Sanaraisu adumangai. Ngaihak adudi chak chaba kauduna tumin leinarami. Haima, chak sidi loina ingkri. Charo imasu thengkrani. Ase haiduna chak adu changu haibadi yade adubu karidi tauruni. Hautrabasu hautana adumak chari. Sanare imungi thaba inkhang loisilamlaga sana konungda chatnanaba thoklai. Jagoi tambigadawriba makhoi ahum mari adu punna thokminaduna konungtamna laklami. Sana konungda jagoi sabi loisang yauraklamni. Sanare matam kuina sana konungi masak ukhidrabani. Sana konungi oiriba mataw adu ubada henna kapningba phauraklamni. Yengluba khudingda mahaki thamoi soknabata oikhre. Adubu phongdokpadi yade. Tumina adum khangjinje. Adubu kananasu sanaregi thamoigi awaba khangsu khangde usu ude. Aduna jagoi tamnanaba haiduna marang langnarei. Tampasana so mayam marak aduda yauri. Tampasanagi thawai yawa matam ing tappa aduda sanareina thawai yauna tammi mabukningda nushiba amasu pokje. Seasona mayam ngasigidi loisilasi. Onthokna phajana tambikre. Isusu onthokna phajakre. Ase haiduna jagoi adu loishinaba tawi. Seasona kana lei. Jagoi sabi singi chana thaknanaba kari nu puthoro. Ase haiduna konung adugi mi sing aduda hairami. Madu tabada tampasanana. Sanamasi ai lauthorage. Sanamasi kidi kari oinu purauge. Isunu oinu laururage hairibro. Isubu wadribrane. Sanamasi wadi aidi jagoi se pamjarubaira khangde. Waba haibado sukang khangdre. Purnima do onthokna thuna yauhaningi. Ase haiduna nokje. Sizama sugi mataw aduda masu nungaije penje. Ahal oirakpagi nungaiba haiba adu mayam adugi kumhai yengduna lenjaba nungaiba adu oira mali. Tampasana puthorakliba chana thaknanaba mayam adu chaba thakpa loiraga yumda hannanaba haiduna konung adugi laimarembi amada utkadaba thawgalon bebara adu ulamlaga hanarakle. Thohenba mama laklaga waragani haiduna imungi thaba inkhang khudingmak loishinduna mama bungaiduna thongal wangmada mama bungai jaduna leiri. Sanarei machabu uraduna haireklami. Bungo ima hale changasi icha waramani. Wadida ima aina ima halakpada warane haiduna yumgi thabak singsu loina loisilabani. Ado ima
ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯖꯩ, ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ, ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯈꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯀꯂꯛ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ, ꯐꯠꯇ ꯂꯥꯂꯣꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯝꯖꯩ ꯃꯆꯥꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ 19ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯇꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅꯆꯤꯡꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯣꯏꯔꯦ, ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯕꯟꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯅꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯣꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯪꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦ, ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ, ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯗꯤ? ꯁꯅꯥꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯚꯪꯒꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯒꯟꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯁ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯍꯩꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯥꯎꯗꯅꯦ ꯚꯪꯒꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯗ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯪꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯚꯪꯒꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯆꯧꯕꯇꯃꯛ ꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯁꯨ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯁꯨꯅ ꯚꯪꯒꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯄꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯄꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯞꯄꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ? ꯑꯄꯥꯝꯕꯤꯅ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯄꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯅꯥ ꯇꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯅꯥ ꯇꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯅꯤ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯄꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯔꯤꯟ ꯈꯥꯕꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯅꯥ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯅꯥ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ,
Taibang mapokta poklubana. Kanasu soidaba ngamdaba ngamdedo. Nanai mitlay natay khara khasik soi thoklubana. Asumna tho haiduna tamkre. Nanai bo ngakpiyudo. Leibaki ningthau haiba asidi. Taibang semba mapuga pangkhakni hainaido. Macha manai na soirabada. Pukchel chawna ngakpi ta jaido. Asumna tapna migi pukningbu sumhattuna ningthau amadi apambi anigi pukning thamoibu karamna ingthahanba ningthaugi machat ado manung yauna hairakpa aduda sauramba ningthau amadi apambi asaubana chaklamba pumba sanaraygi wahaina ingthakirami hairakliba wahaising ado achamba miyoina tarai taraina hekta hairakloi haiba khalladuna ningthauna tapna hairai phare phare soikrabadi soikri adubu mathangdadi khara cheksil haiba wahai asita makhairai loirenba asengba mini mabukningda khalli araiba nupi oiramlaroi kanamakti oirikaba haiduna mabukningda asengba achumba khangninglakle adubu makhata ba wahaidi karisu phongdokhide asumna sangdaina ramlaga sanarai ningthauna makhoida pigadawriba posaksing adu lauduna mayumda halakgami thaudok ase tamphadi loina uhawi khanghawi aduna sanama sida tamge haiduna sanama sithirai Sijanga sai makai tawriba mayam adu yaurubana pangalna ahan oisilakbana waduna phamung mathak aduda hiptuna leirami marak asida tamphana changlaktuna hairai sanama si hakjang ngamdraba kaidoba yauragi hiplami siba matham chadana kaisu tawdeda nakhoi mayamgi langba ado yaubada waman khramali aduna potharamlibani maduda tamphana ngasai thokriba thodok ado amata chithadana lirami wafam adu tabada sijana hairai Nang sana kyadudi sauba farabra. Saukidre. Imasi fauba saukidre. Aidi imasi ki jaira birani haibaduda pakhalurabani. Ai leiribasidi karisu tawre. Mibu soidaba ngambrada. Adu sanamasi adugi nupido yamna supai. Adugane aingonda suningthaw amagi macha nupi na tawgadaba thabak mayam amasu nahandagi takpi. Achamba nupi mandi amado. Chumi. Aisu khallibani. Mayam nga maga manade mana top na tai changkholi yam asengba maksu sanarai di matam amada lepak amagi leimarembi oiduna chawkhraba lepak amabu ningthina ngak senduna machanu pa poktuna ingna chikna leiramlibani adubu miyoibagi laibak haiba asisu onthokpani nungaina wadana matam sangna leiba haiba asi yakidraba mawoire manung matam chadana mapuroiba leikhidre mapuroiba leikidrabada Wanabagi maruhunba haukrabani. Mapal thongi sakpham khaktamak honglabaso leimarembi ama oibagi maguna dudi taba nattedo. Asamna numit ado haukraduna ngasidi hiyangai thanil ado yaurakle. Horen numidangdi jagoira sagadawribani. Jagoira sagadawribani haiduna Rasmandan Pukrida tampha amadi masung mamanabi mayamga iru sathengnaba haiduna jingi samban langido. Rasmandan Pukrina phajabani. Ningthiba chung phiral chaba laisabi mayam amana ising iyaida sanaba aduda iyaida lairembi sapongbagum ningthiri talak asida arapadagi nungsiba basigi khonjel ama taraklami mayam adu chap chap leptuna khonjel adu buthina rai karamba maikaidagi no haiduna ita mayam khonjel asibu karamba maikaidagi no aigi wakhalna oiribra masida torona khonjel ase sanaibi magi wakhalna najade asengba makini adu oirabadi khonjel asina aibu sumhale numitsu phana mangal khonjel asibu amukta thirusido manai dorona amuksu khumlai aikoi sanai bemagi thamoibu sumhatpa ngamba mi asidine araiba oiramgani ningdedo ase haiduna mayam wawa launa noklaktuna miyoi asibu pharurasi haiduna nokna hairai horen misak asibu phananaba khulaidi matik chana punarauko aikoi sanai bemagi thamoibu huranba misak ase dandi pigadawribani ngasidi haina mayam noktuna khonjel adu tamna asum changsilai khonjel adu sum nakshilaklami atai mafam amada oiramdre mangda uriba haibok chingsang asida oirame asum lakpana mayam aduna thinaragliba khonjel adu nakna mitmangda lairedo thohenbana thoklakliba numit adomda onsinduna numit ki ningthiba masekna nupa kuchu oiraba sawong saban chung phiral chaba nuja kanagi kalakna pham oiriba nupa aduna khuttana basi adu paiduna khongduna lairamba adu tasengna
Sri Krishna thoraklaboi ningduna mayam tumin leptuna holiba sor phawba hondani kauduna nupa aduda mitaduna yengduna lei karigi sumitaro fajababu pamdaba taibang kana lei adubu thoihenbadi nupi sing aduna mangonda mitaduna yenglibadu kari sukhandana mana khongliba basi adu aduma khongduna anauba surama semnanaba kanna laknari torona mayam adubu yengduna hairai ita mayam mangda lairiba tamba asidi Sri Krishna nido Sri Krishna di nupi yamna loli haido aduna nakhoi mayam puna oina laisalage haina khalabro asi haiduna mayam gi achikpa adubu thugairai matam adu khaktada thoihenbasu yauna punna mikap thokna rakle thoihenbasu mayam aduda yengthoraktuna hairai mayam kari dobo yaurabage nanai aidi kari su khangja hodre kari mateng tawjo haibanu matang asi phawbada thoihenba tampha yauri haiba khangde tampha sana pokningda Sri Krishna haibado asi oira male do haina khanjai amuksa thoihenbana ngakna hanglai kari dobo yaurabage matang asi khaktada tampha gyan taraktuna khumlai horengi jagoi raski mahaidi haujiktaki hauna pibiraba oiri horendi pangtheng thengna yobirakanu thoihenba baba ma ita tade adubu tamphagi phajaba aduda masu khalakle ngasi hiyangai gi thani numini jagoi ra sanaba numini haibok chinga sigi leimarembira natraga horengi da maglak liba radhara haiduna thamoiga wakhalgana yetnarakle adubu uthorakte matengni jabalak pana jade basigi khunguli jarakpani arapadagi khonjela sina mafam asitamna puraklibani khonjela sibu thibirakpagidamak thagachari thoine hena hai haiduna khongjabana jade thamoigi macha koknanaba aduk toksabani ase haiduna chatke tawi thohenbana chatke tawba aduda torona hairai migi thamoi huranbagi mamal pidana chatlabadine ningthaugi chairak phangjani ko lakliba ase achamba nate ningthaukongi sanaibe mani wahai singdu tabada thohenba mamai adu nontharap tawna hairai nanai bo ngakpiyudo hana sa khangja hodri nanai di ima lairabina yokpan mazai bema amada karamba thogolon utkani haiba khangja hodri ngakpigani do tampasana wahai sing aduna hena nungsiba yakaibagum oirare hena nungsirakle torona nokladuna khumlai ho ngakpire ase haiduna mayam adu noi tamphana thamoigi maichak khoknaba hotnabada kanagumbi amagi thamoigi maichak hapledo basi khongba haijataba midi karamna thamoigi maichak khokani khanglabadi takpiyo ningthaukonda satpina karida awatpa laiduna thamoi maichak leibagi ningthaukoldasu sana maitan watli haiba ahal lamana hainaba ama leibani nanagi ifamda karigumba posak ama phanghodrabadi thamoigi maichak oirani aduna maichak ase khoknanaba basi khongba thambiba tarido wahang adugi pakhum piba nangdringai torona oina khomlai aikhoi sanai bema mabu basi hayaladi manyamna chawna phanggadoribani aduna hairiba kana sida sadhekta yatho thohenba hainariba mayam adu loina khangi adubu kaisu khangdaba amagum adumaklei thohenba araiba nupa nate ningthaugi asengba ini matik mangan chawba atangba poti taraina phangba hongnade amuksu khumlai nanai aidi karisu haijade lebak ase chaw aingondagi hena haiba mayam ama sana kunungdusu lei haiba taje torona as pakhang natabadawna onthokna pangkhreda namangda sana khawjaw ama tabasi phawda he khunba haite ase haiduna wawa noksili thoihenbada tamphana tapna hairai thamoigi maichak haibabu kanagumba amagi maichak puna thamoi adubu ngakpi sinbinaba leikrabra natragana kari awaba leibano karisu thoidokpa leijade thamoibu ngakpinabusu leijade wahai se hairamlaga thoihenba jatkre tamphana mana chakhiba maikai aduda mamit kuptana leiba adu ubada torona hairai sanaibe ma yumda halasi sanaibe mana pamba potpu phangdaba hongnabro asomda rasmandan pukri do mina loiramani aikhoi punna pukri manungda lukra male haidana asumna hainaduna mayam adu halai numidang tasilakpada jagoi hongnaragle numit asida tampasana na phajaba asidi leibak sara sankri tasengna radha thoraktuna jagoi sai haiduna leibak wawa launi kum asidi aphaba khunjaw leichaw oigani haiduna masigi mahaidi sanarai na ningthina tambiba aduna suni haina mahai sanare busu thagane
Masidagi Sanaraygi awaba adubu mapumana koklo haiduna tamkhraboire. Sanarai Ningthaukongi jagoi sabi loisangi luchingbi oiduna Ningthaukonda kajaredo. Wafam asi thohenbasu mamana tamduna tai. Haibok chingi thaudok aduna thohenba mabukningda tamphagi mafam chauna takhrabani. Adubu oiriba phibam asina karimata phongdoktana halakhibani. Miyoibagi mapokni. Tauningba oiheningba adudi kananasu oyu thungo haiba leite. Handakti sana konung nakong wai chinba haibadu oigadawri. Macha ningol pokpa loirenba awaba matam yaurakledo. Nongma loirenbaga chana chinana tinajaba mamanaba chingsubagi machanupa telhaibana tamphabo jagoi ras numitagi mitakhibani. Sana konungni awatpa leitraba manai masen kaya ama thaugal tawduna leiriba chingsubagi manakta changlaktuna macha telhaibana thamoida leijariba wafam adu phongdoknaba haiduna changlai. Telhaibana Sanakya Nacha kariguma wafam amada hangachagi. Chingsubana Hayu hayu Ichana hainingba kari leire Ipada hayu. Telhaiba ikai raptawna hairei haidaba thoklobasu thamoigi awaba adudi nongmagi helakpanina haidokpana phai haiduna ikairabasu ikaina haige haina hairakle. Sanakya ga tinaba panthau loirenbagi macha ningol adubu nachana khoida jaidu. Sanakya na chatluduna amukta hainabiyudu. Macha ningol di ahumni. Karambanu ichana khoidariba asibo. Macha yaima nahan jagoi sabada yaubaduri. Chingsuba wahaido tabada harauje. Machana haidoktana haidorabo wafamadu tabada mahakso jagoi adudagi tamphabu mamoiba pamkhrabani. Khoirap tawraba maithong aduna makalamna nofet tawna hairei. Ha nungaireda. Ipana pamba haibadu hek mathokle. Hai adubu nangbo ipana khaliba asi khanduna hairiba. Natragana na thamoina khoida jabagira. Sengna hayu neibo. Telhaiba ikai rap tawduna lonthatuna lei. Ikaigano. Hayu sengna ipada. Sanakya isana khoida jaduna tawjabani. Sanakya na yana naba amukta shinbi. Asigumba wafam ase kayade hainingdabani. Adubu tampha he oibasida haijabani. Kaide. Ipana yana naba singani. Ichanabu khoidarabadi ipa hayengmuk chatkeni. Telhaiba mapada thamoigi oiba wa ado hairamlaga changi. Tasengna telhaiba asigumba wa asidi kaya khoisangludabani. Nongmatasu kanagumbi amata mitaruba leite. Chahi sufana yamsilaklabani. Mayum makai panba yaba matam oirabani. Mapagi leipak thaudada henna pukning changduna leijabani. Adubu kanana khangba magi matam yauraklabadi. Kanasu nathaiduna chenba ngamde. Mapa macha hainabadugi matung inna chingsuba loirenbagi manakta chatnanaba sem sarami. Tampasana thoihenbabu amuktang unaduna magi aningmadu mapung phana phongdoke khanjai. Wafam aduso sanamasida haige haidunasu khanduna waram pumba tamjaraklami. Tamphadi mama mapadagi sanamasina henna luna lauje. Yamnasu chanajai. Chanajabada masu mabeni haiduna sanakonungda hainaribani. Yengoi nangi wadu tabada masin marangi. Nang Sanakya taradine nang afaba wigadaba mandeko. Sanamasi karigumba misak aduna khulasidagi oiramlabadi. Sanakya na yananaba hainabiyuko. Nasudi mabu he uruba mikuptagi nasugi haiba khudingmak mafamda sinaramni. Imai pima kayada tawba ngamkhraba angango yeng. Se nangbu miduna kari hainani. Sanakonunggi nupinabu adumna tawnabrani nangbo. Sanamasisu idawna koithi thiraga laura ini haibadaini. Adumna aibu koithi thiraga legadawribani. Aibudi nadawna thirakpani. Aikhoi khunai asida nupina adumaina tawnadeko. Madugi mathakta nang leibak amagi ningthaugi macha nupi. Adunani aina harise aidine mina tawnadaba thabakse sine hena tawningi. Sanamasi mina tawnaba thabakse aidi tawningde. Adugane aidi ningthaugi ini haiduna pangchawda chawjabasisu aidi pamjade. Asi haiduna fetlauna changkhre. Mabokna haibaga tadana awoiba maktam phasanade ningthau macha nupi mayamga manade. Masada napal haiba aduma yauzade. Ningthau manai singna tawgadaba thabak khudingmak mana sitnana tawthoi. Micham amagumna adumak marai thoi. Tampha toroga loinana thoihenba thiba laklami. Aduba mamangda thengnakiba mafam adudadi thoihenba leiramde. Chap chabi mafam khanghaude.
ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥ ꯇꯣꯔꯣ, ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯈꯣꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯦ, ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯔꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛꯇ ꯍꯥꯕꯅꯣ? ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯀꯦ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯗꯣꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯑꯩ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯥꯎꯔꯤꯌꯥꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯥꯏꯆꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯧꯕꯗ ꯏ ꯃꯆꯨ ꯆꯪꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯠꯄꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ? ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯥꯎꯔꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯄꯛꯄꯨ ꯄꯛꯆꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯛꯂꯣꯏ? ꯁꯛꯆꯨꯗ ꯂꯝ ꯌꯧꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯇꯅꯤ, ꯉꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯆꯨꯗꯨꯅꯦ, ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯉꯧꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯆꯨꯗꯨꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅ, ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ꯫ ꯅꯥꯎꯔꯤꯌꯥꯅ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤꯗꯣ, ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯟ ꯆꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯥꯔꯊ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯤꯠꯂꯒꯦ, ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯃꯔꯤꯠꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯖꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕ, ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯑꯊꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯆꯥ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯞꯊꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯣꯟꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯅ, ꯑꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯏꯆꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯤꯐꯧꯕꯅꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯄꯥꯝꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯝꯐꯥ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯅꯦꯍꯦ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯎꯠꯇꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯍꯟꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ, ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯔꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ
ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ? ꯆꯤꯡꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯕꯅꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ, ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯍꯦ, ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯖꯥꯠꯇ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯤꯇꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯟꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯍꯥꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯎꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯖꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯁꯅꯥꯃꯆꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯋꯥꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯅꯥꯃꯆꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯖꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯇꯝꯐꯥ, ꯁꯅꯥ ꯇꯝꯐꯥ, ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪ ꯁꯅꯥꯃꯆꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯃꯆꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯃꯆꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯖ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯅꯥꯃꯆꯤ, ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯁꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯩ ꯁꯥꯟꯕꯤ ꯁꯤꯖꯅꯤ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯪ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ, ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯃꯆꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯔꯤꯟ ꯈꯥꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ, ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯍꯣꯡꯗꯕꯤ, ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯀꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯠꯇꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯣꯠꯂꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯕꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ, ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯒꯦꯕ? ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯇꯅꯤ? ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫
Ngasigidine ima chatlukhige ningthina leiramuko ase haiduna sanare machabu makhuta chiktuna makokta manam nambiduna thanami Siza masugi khanbada leitapam khangjade kari karam tawni khanduna tapna tapna asum lakpana jagoi sabi loisanglomda laklami Siza nongbata sanare da wa kari so hanglude adubu tamphagi ningjaba aduna kanmen khraba aduda hangluraba amagi matagum sanare ubada kaurei Sanare Siza bima kari takpigadabano Nangbu thabak yamna chilibro kari su thoidokpa leizade ayambadi loisilagi Adudi sida phamsila wari sasi Phani Siza bima Aidi nongmata su nangi asengba wa kadaidagino karino haibasu hanglude Ado nangbu karamba lekaidagino kanagi imungno haina asum hanglaklame Sanaraide makhoigi wafam thokriba ado khangdabana Asengbadi loinamak taklame loliba haibabu ningthaugi ini haibadu khaktani Siza masuna haikriba aduga sanaraina hairakliba aduga jingnaba phaurai amuksu hairai Adudi nachanupado hayengdi puro magi chanaba kari lei haibado tanaraga karino mata honsi Phani Siza ngasigidi hanjarage hayengana lakjarage numit mayum changkhigadawri Ase haiduna sanare wakhal nungaina mayumda halaklame machada su Sizagi wafamadu harauna tamjaki Makha ba punsidi kanana khanglugani kari oithorakani haiba Siza macha loirenbagi manakta changlaktuna hairai Ibungo Isu tamphagi luhongbagi wafam ase karam tawbunu Aingondasu karimata taklamde Imasina su adumak yarakani haiduna takhaudre Karisu thoidokpa kaidabra haina khanjaruri Adubu Isugi pukningdi nang khangnabra kari hairi manade Aingondadi karisu thoidokpa haide Karibu hairuni haige imasida ka hairakpro Siza wa makha tade yaningdaba sakphamga loinana tapna hairei Ningthina wase khanaraga tawrumgadabani Karisu khananingai leiteda Aikhoidi ningthau konidu mayamga manaba yaba nate mayum makai panbadasu yaba nate Kanada amu palukhini karigumba yadaba thoklabasu imasina khara phananaba amta hainabi Ase haidana machana hairakpaduda Siza kumpham khangde tasengnamak Siza nung anigi marakta ha haibudu thokle matam pumbada ningthau kon asigi thabak thaurum khudingmakta Sizana ta sinduna lakpani adubu handaki matang asida asumna tho o haiduna loirenbaso mamada taklamdaba asina henna Sizana warokhibani tampha sanaso mapabungda kariso haiba ngamjade mana ngamliba haibabu sanama sida khaktani atai thodokpa Yaroidaba thaba amatasu tawdana handakti matang asidade tampha chaina khangba ngamjade hai leisuna hauriba mafam aduda kanasu yaudana tampha tumina famduna lei Sizana masubu uraduna hairei Sana kaidawribano sida changasila Ngayak pamawkhige sanamasi hana changbiram Ado sanamasi sanakhyagi manakta changluribadubu kari hainarino sanakhyana kari hairage Ase haiduna yamna langtaknana hanglai Siza masu wasing adu khumde tumina adum leptuna lei tampha amuksu hairei Sanamasi magi asengba karisu khangdana nongma haukhidun aibo sumak luhongba taribra Ase haiduna sanamasi da kana konsinduna kapjarei kapna hairei Aina karigumba luhongbase hongkiba thoknabasu mabo muktangdi unaningi sanamasi Ase haiduna warau chawba angang macha dauna Siza da mamayadu upsinduna pena kablai Siza masugi awabadu khangi Thaudok asimag Siza gi haukraba punsida thokrabani Siza masamaksu nungsiba karino haiba khangdana mapabungna ningthaugi machade atopa nupada yum panba yade haiduna loirenbagi mapabungda thajarakibani Siza kariso haijaba ngamdana tumina adum mayaduna lakhibani adubu amaromda Sizagi dikanasu khangnajaba thamoina khoidajaba leikhide Madu phawba Sizagi thamoida ningamdaba adudi adumak phawkhibani Magi awaba aduga masugi awaba aduga chang olurabadi masugi awaba na helibanido Asumna Siza su ngaihak masugi manakta leiringai talak asida sanare mama macha adu lakpa ure Siza thamoida lona khanjai thohenbabu ubada onthokna changkholida nupa macha asidi Siza na sanare mama macha bu kausilai Sanare lao chango asomda ai leiye Sanare thohenba Sizagi manaktamna changlai thohenba Sizabu ubudo khurummi
ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯋꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯟ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯁꯤꯖꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ, ꯁꯅꯥ, ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯩ ꯂꯥꯛꯎꯅꯤ ꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯖ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯊꯤꯖꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯈꯪꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯀꯥꯟ ꯈꯛꯇꯃꯛꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯦ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯄꯛꯆꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯅ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯖ, ꯏꯆꯥ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯖ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯀꯣꯟꯁꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯟꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕꯅꯣ? ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯁꯤꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯡꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯖ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣ? ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅꯔ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯖ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦꯟꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯁꯤꯖꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯕꯁꯦ ꯐꯔꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯔꯤꯟ ꯈꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯏꯊꯩ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯏ꯫
Mapa macha asum muknarakpa asina mapana machabu hena laksinba helai karigi hainakiba wa soigani haibagidama imung anima tumin wai omnabagumna chaknari Sanaraigidana khara mahele awaba nangadra haina masada mipaiba pokje machabu oiriba phibam aduga lambi leite Sanare machagi pukningbu phathaduna tapna tamphagi wakhaldagi chingthoknaba honare Sanare machabu kausinduna hairei imagi thoihenba imawa haigi munata ichana hene khanglibaduni ningthaugi jaira kariguma samna maphai ama phawba soiba yaba nate imagi de icha khaktani ningliba asase ichana mangphawna hangadabani ima nachana khara khajik soikre wakhal thenba oirubana awangba uthakta satpa leirangbu irai laina hekki haiduna yingrure mamagi ningamdaba wahai amadi thamoigi maichak aduna nupa haiba adu mandana irai laina mamagi wahai kharana midu pirang sintharei Sanare khangi machabu masak munna khangba mamana haiba karigumba amata hiktokpa lekhidraba mahaki machani machagi ningba kairaba matau adubudi themjinbirei Sanare na phare haukrabadi haukre masidagi icha kanagumba amaga londinaba yate ichagi ningba kairibase haukhiba thodok aduna ngaktani ichagi kari suwat banate miyamna yaba napagi matik mathaunatana lepa kaya joy tawduna chahi kaya ningthau oiduna palakpa ningthaugi machani aduwa wafamase kanana khangluni mamagi wahai sing aduna thoihenbagi wakhal pukning khudingma khudum chankhiduna tampa sanagi wakhal tapna kauthoknaba honarei somda thokliba thodok khuding loirenbana mana manin naidanaba chingsubagi nakong yaudanaba matam ngaiduna ningthau konung adubo henna make semlagle Sanare oiriba phibam asida konung kaningde adubo kadabadi yade khanduna jagoi sabi loisangda mayam ama jagoi tambiduna leiriba adu uraduna tamphana laktuna hairei jagoi lo chingbe aibuna chamakni khanduna nusibi sanakhyagi thaurangna nongmagi taksilakduna thamoigi machakso asum helai ase haiduna kablai tasengna tampha angaubi oire awad apa leitana tawningbata tawduna maning tamna changjarakpi tamphagi mafamda mamang thakta awaba maichak khanglaktabana henna waba khangba ngamdaba haibadu oire Sanare tamphagi oiriba phibam sing asi khalubada henna nungaitaba phaurei asigumba saktam oirakani haiba ninglude ingawngawna adumak leijabani Sanare na tamphaba mafam chaba amada makhut paiduna jingsinduna hairei karigi chabu nusiroi adubu ichaga aikhoigadi achauba pal amana khaduna leiriba icha thoihenbagi thawaidi nangina khutta leirabani ase haiduna Sanare wa makha taba ngamda aniru kapminaduna leiri tanja asida oiramliba matawadu ubada loirenba henna sauduna lauraklami kana lei minai nupi ase masam paiduna aigi naktamna puro asi haina nong khongbagi makholgumna konung asida chekhaiba makhai lauraklami leiramliba mayamadu chap lepnaduna kari thoklage haiduna tumin leine ningthaugi wadi nongdon thakta ka haide malem leida ta haide haikrabadi soidna pangthokadabani apambi amadi manai thoraktuna Sanarebu masam paiduna ningthau tamna chinglaktuna purei tampha oiriba matawaduda karigumba amata haiba ngamdana masa pumba cheng khaibagumna nikre Sanare sukari amu haizaruni tawriba ado China tumina khangse mamitagi mapiso sinthaba lepte mapuroi babu tatana China marak aduda ningsingduna kaujarei loirenba masa aduda asawbana apapata khanthaba ngamkhidre amuksu sauna hairei jegai chapu akaiba mathak asida olhal madudagi chentharakpa ikhengna malem laimai ase machu sanghal leiriba manai sing adu Sanaregi ingja tapchaba lanjataba aduda khudingmakna khangi Sanarebu khudingmakna nungsi adubu ningthaugi mayokta kanana lepluba ngamlugani hairiba khuding ningthaumagi yathangni khanduna pangthokpa takhi pangthokningda apambi marin khaba loirenbagi nupini haibada chap chabi minungsi thoina poktabi sana haktaktagi ningthaukonda chawrakpagi haunabi migi awaba khangdabi China phawdabi nupini apambi asigumba thabak asidadi manai masen thoina ngaiba tawdana hairiba thabak adu yawsinduna akaiba chapu mathak aduda Sanarebu masam paiduna chingsinduna olhali Sanare China adugi sakhom kari mata uttana masadagi chentharakpa ikhengna tapna lebak adu machu olakai adu phawa Sanare lale haiba wahaisu haidana tumina aduma
Mahu chamlabi lin amomgumna lemaida taduna lay. Sanaraygi matau adu kana amata yengba ngamde. Tampha sanana sijada tamluduna sija chenthoragtuna lauduna hairai. Ibungo kari matau kaubage. Lebak ningthaw amana asumna tawba hongnabra. Karigi na thamoy adu kalibano. Miyamna nangbu karini haina kigani. Asi haiduna chensinduna sanarebu laukhatpiri. Sanare gyan manglaba misak amagum karigumba amata haikidre. Chentharakpa I aduna sanaregi masadagi hentuktana sijagi masa phawba ina punga ngangkre. Tampha sana henna mapabu sauningdakle. Singnabagi I marik thokna chaglakle. Nangi apambadu punsigi thunghalaroi haiba wakhal chap yungna lepkhre. Loirenbana asigumba thawdok ase henna thoklakigani aigi mayokta leplabani aina kayarak hana haikrabani. Wafam asikak hairamduna oiriba mataw aduda karisu khangdaba saduna hanna phawba yenglamdana changkre. Sija tampha changduna sanarebu makhoi kada pusinduna asokpasing adu phananaba manai masen tawduna laknari. Thohenba mamabu nungti numit khudingi thongala thoktuna mamabu ngaijabani. Ngasidi masa adu khoi chopagi nga mayam ama pharaktuna mama halakpada chananaba haiduna thongduna su loire. Mamadu halak mandre haiduna amuk changlaktuna leire. Asum thengjalakpa asida thohenba henna nungsa thirakle. Oinakriba mataw aduga masada laitapam khangjaraktre. Kari tawkhrabano haiduna makhuta thawmai paiduna konung tamna lai. Thohenba ubada mayamna tumin chibon ngangnaribadu tabada thohenba masa adu henna sauning lai. Asengbadu khanglagi khanduna khonglai thuna prap lai. Aduk thuna chatlibadu ngaingamdana masa panduna paiduna chatningdagle. Ningthaw konung yaurabada ningthaw manai amana thohenba lakpa ubada chensinduna warambumba tamdure. Thohenba asawbana wangangbu phawba thoktre. Mamana leiba ka aduda changlaktuna oiramliba phibam adu ure. Mamadu ubada thohenba asawbana luton sarkre. Mamit ani adu iwena sentharai. Tampha sanana thohenbagi mataw aduda nungsa thiraduna phatanungda thoklakani haiduna thohenbabu mama khangdrikanda hankinaba makon adu phaiduna hairai. Sanakya khangdrikansida yumda hanbiru. Imase anaba phananaba yengjarakige. Sanakyana wakhal thenbadagi thawdok asi thokre. Thohenba sauna karigi mibu asuk tamthina awaba piba. Lale soikre hairaga hektamak mayabra. Imana kanagi mafamda kari akaiba tawduduna natik na thawna leirabadi aiga lamba tawsi thoro. Asi haina ahoba khonjal da lawram. Khonjal adu loirenba taraduna makuta thangsang ama paiduna thohenba khoina leiriba ka adu tamna changlai. Tampha sangsar pumbagi awaba haibadu makokta nantharakpaga chap manakre. Tampha sanana mapa loirenbana thohenba tamna changlakliba adu mamangda chungsinduna loirenbagi makhom konduna atat akham leitana sintharakliba mitlu pirang aduga loinana hairai. Sanakya magi thawaitadi kanbiyo. Ngasi phawbada nachana karigumba postak amata ipagi mafamdagi nikiba leitriye. Aduna ngasidi nachaningo legidamak awon mayam ama tambidi haikibado. Magi thawaibo oina kanbiyo. Magi thawaibo oina aina phikaw sana nizariye. Ase haiduna thamoigi leijaba pumba puthoktuna khonjal thokna kapcharai. Kappu pena kappu nungshiba magi damak thamoi sokna kapkadabani. Madudada nungshiba magi magun hengalakadabani haibagi matagom tamphagi mitlu pirang kananasu kanghankhide. Loirenba machagi mataw adubu karisu hena yengruba nangde. Mamit ani adu thohenbada sauna yengduna adumak leire. Makhongda konduna leiriba machabu kauthokduna thohenbada thangaduna haithare. Thohenba matang asi yaurakpada tumina leiba ngamlaktre. Nahan makai phajinduna thamlamba pangal thongna pomba mikup asigi oiramali haitharakliba thang adu makut aduna paisinkre. Loirenbasu hande pairiba thang adu kana chingi. Thang aduna chingbada thohenbagi makhuttagi tarakpa ina tamphasanagi masada tap launa tarai. Tampha angaubi oire. Sanakya haiba wahai asidagi karimata thokpa ngamdre. Machabu khamnanaba laknariba maboki manakta amuk changsinkiduna. Sanamasi sanakya habomta khambiyo. Sanakya habomta khambiyo. Mama sijagi manakta amuk changsinduna makhongda turaduna kapna hairai. Imasi magi thawaidadi kanbiyo. Sanakya habomta khambiyo. Tampha tasengna ngaure. Leiriba mayam aduda chensinduna mapu manani haiba thidana makhong kolaga haijarai.
Kanasu Tamphagi wafam aduda chang thongna lepa ngamjade. Sanare tawribasing adu nasonana taje. Adubu masa adu karisu lengbo phawba ngamjade. Adubu mamittagi mapidi lepa laitana sintharai. Machabu kanbiyu thaujanbiyu haina tattana taibang sema mapuda thongnijarai. Loirenba Sizana phana kana khamnaba hotne adubu tade. Ma asawba aduna thumhatkiduna manai singda hena dum laukhalai. Masigi lamket lamhaibi warak cherak kidabe ase masa sagan paidun chingkhatko. Aduga poron tare lonsinduna karigumba amata pizza pithaktana tham. Karigi aingonda napangal phutokpa ngamjaga. Pangal sonbi nupi macha asida tainari. Adukna thauna na ringjel leitaba. Lebaki ningthau ama oiraga nakutta pairiba khulai adu thado. Nupa pangal janging nasi natikna thauna leiradi. Achacha matoinara leipak ningthau amada karamba khonpham sizinagani haiba khangdaba. Nama lukhrabi aduna peruk na yuglakpa nangumba nasu ningthau aibu singnaba sai. Phai ningthau oina poklaga aduk pangdaba khutlai paidaba misak amada khudong chaba launanaba hotnaba. Loirenba thoihenbana karimnaba wahai aduda hena sauningba pokladuna hairai. Ngasi haiba numit asida tamba nangi thawaidi ningthau aina lawrgi ibudong mana sakhi karigumba ngamjabadi ichana phamda sina thokani. Thoihenba hairiba du karisa thausadaba mawongda hairai amukasu noktuna haibigi dajaw ngasidi thoihenba aigi iti khangjaw matam amagi ningthi haiba leibak adugi puran thaba haiba male masina kinakraba ningthau adugi machani ai ipa ipu panduna wasakli aigi ikuttagi kanana aigi tamphabu munba ngambage haibada yenge ngamba thoklubadi thawai asisu lawjo ase haiduna chongsinkhre. Loirenba makhoi ani ado amanasu hende lok amada pamba kai ani namnabagumna mayam adugi mitki kumhaidum oikre. Lairenbabu thoihenbana lakchakre. Lairiba mayam adu mahai hainare chummi ningthaugi macha oiramgani asuk yamna matik mathauna le ningthaugi macha ningol loba matik chai haiduna. Lairiba mayam adu khonjel amata oina lawrai matik chaba ningthau machani haikhiba wa ngakpiyo haina khonjel adu tabada sanare amadi siza thamoi makalamje. Loirenba mayam mamang aduda ikaire ningthau I oibana haikhiba wa ngaktabadi yadedo tamphagi achetba phire mabukning ani longdaba apamba posak adu phangjiba phawba lepa laitana changsinba mataw aduda khoyum manasu ubiduna tamphagi laina kankhibana khudak aduda sana konung aduda irang langnare tampha amadi thoihenba anigi luhongnaba sinba langbana adu ngaigi hiyangai thanil nomita haibok chingda sabi sanau anigi thamogi ihul adu mikup amada mapung phakre. Chingsubagi leibakta su paw ase taredo maibu phina kuptuna kayam kuina thamba ngamgani phanayamna losinduna tadanaba loirenbana hotnarabasu paw adu tabada mapoki nungsiba masak khanglaktaba kanagumbi amabu mitadriba telhaibagi thamoidi machetana kaikhi karidi tawruni mapok ngai gi asumna tho haina tamlakhibani adubu maringi sangbai nama hangde haiba ipa ipugi pawro adu matang asida sizinnarakledo telhaiba loirenbagi macha ningol ahal leima lauduna leimabu leimarimbi phamthol haptuna leipak mara tapna palakre. Thoihenba amadi mama sanaregi so matam kuina dagi ningjaba thongbagi mikup adu yawrakle matam kuina maramdam thadoktuna miram asida saidangduna awaba kaya khangduna lelakhibani ningthau phamtabu mitaba thoihenbagi mapagi ningthau khubambu nikaduna puran thaba leitraba matungda thoihenba amadi mamabu tathi tawoina ot naiduna tanthokpirakhibani thoihenbasu chawba sare phadribana karisu tawba ngamjakhide adubu landabana tungda mai pai haibaduni makhura mandon singna ningthau khubam adubu kana amatana ngak senduna thamba ngamdre kana leitrabada ningthau khubam hangduna leiba tari maram maduna thoihenbagi khongun liraktuna thoihenbabu ningthau oina amo pinabinaba haizarare thoihenba sanare tampha sanabu puduna ningthi leibakta amuk handuna thoihenbana ningthau oiduna leipak mara tapna chahonga hongna nungai yaifana pankhido.